Awe ta un dia hopi special. Nos a reopen nos store kinan na Coral Plaza. Un tiki mas spacious, mas amplio y un coleccion mas grandi pa boso. Nos tin coleccion manera e patchnan cu bo sa wak di New Era. Nos tin Cult Individuality cu ta un marca nobo di e patchnan. Nos tin Urban Streetwear cu ta marcanan manera Undergold cu ta hopi nombra den e streetwear. Nos tin marcanan manera True, nos tin Guapi y nos ta the hottest in sneaker game tambe, dus pasa check it out. No, mi ta hopi contento, mi ta hopi contento pa tur e support di nos clientenan. Nos a crece den apenas 2 aña, dus danki pa e comunidad di Aruba. Mi ta invita boso pa pasa bin check it out. Y si bo ta buscando un algun fit pa bo mes of un regalo pa bo ser keri, ya, kinan bo mester bin. Nos ta habri di 10 or di mainta te 7 or di anochi, dus esey ta ora di dialuna pa diasabra y nos ta bay extend tambe diadomingo na tambe durante e temporada druk aki pa bo por aprovecha haci bo compras kinan na Hypebeast. Mi ta invita e pueblo di Aruba pasa na Hypebeast 297 located na Coral Plaza. Nos habri di 10 or di mainta te 7 or di anochi di dialuna pa diasabra.